Ambo imbau sagalo urang sumando nan padusi, kalau maantaan sasuatu ka umah mintuo, jan baetong lo. Dietong ko lapeh 40 wak. Ayam duo ikua kali 45 kan tu 95. Ha, lah tu buek lapeh 50 lo. Lah 150 modal eh kuah eh. Ha, kuah eh, ayam bumbu tigo ikua 110 lo. Ha, bara modal tu. Gitu kan modal eh, sadolah. Baliak di umah mintuo tu tekor. La ilaha illallah, dak dapek ka dibaco eh doh. Yo bana urang dak tahu baparetongan, indak baparasaan. Sagadang tu ayam den baok, pakai mambu duo ikua, pakai sumareh nan putiah-putiah lancik elo tu lai. Sumareh bapilihan tu ndeh kalau ka umah mintuo tu, kan iyo ndak ndeh nah. Iyo candeh wak. Ha, baliak di umah mintuo dari Sungai Limau, tibo di umah dicaliak, barang lagi den nuang tadi. Nyo don naik ko sarang ko ciang. Oh, tu mau liak, eh, si nuang tadi, Mak. Caliak lo. Lila 20 diagiah aja. Yo bana ndak baperasaan nan duang tu dah. Awai lah, tongka tibo den nak ka maanta-anta lai dah. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Wahai dunsanak ambo, tanyo ciek eh. Nan wak antaan ka umah mintuo wak tu pambali ayam sia magiah pitih? Anak eh. Mambuekan umah wak nan pakai kuramik tu sia mambuekan? Mambalian oto Avanza baru sia? Mangko ka bisa wak baranak dek sia? Jan main-main jaso jo, jan galak ka galak ajo. Ah, yo galak ka galak jo jak tadi. Awak tong baniah nah jaleh bana lai wak. Bisa dibuktian ko. Ah, kini sakali satahun mancaliak mintuonyo baetong lo tu. Ah, ndak ikhlas. "Wala ta'maluna illa wa antum mukhlisun," kecek Katik Jumaik. Jangan kamu beramal, jangan berbuat, kalau ndak ikhlas karano la ilaha. Kalau ndak ikhlas, jangan. Kalau ndak ikhlas, ndak usah. Manga doso angku akan mambuek doso bako tu deh. Tu jadi bantuak e kan? Padahal kito diagiah tahu dek Rasulullah bahwa induak suamimu adalah induakmu juga. Induak laki wak tu ni, induak wak lo tu ni. Jan kacewa, oh, yo, kalau mantang mintuo, wah, tibo mintuo kalam muko tu. Lamak jo lah tibo lo tu, ha. Ari lah ka poso ka, ye, aka tahu awak ka nyo ka. Ka manyalang pitih ka. Induak, tibo induak laki wak tu sanang ati wak nek. Ko indak, malaga pintu masuak ka biliak. Tu amak jo tibo tu, ha. Cucu anak awak lah digabai, anduang sado lah. Nan awak mamanam je di biliak. Lah 3 jam lo anggaik tu sadang lunyo kalua bini tu. Kama bini ang yo, antahlah mak kama tajatuah di tabek tak kama ko lah. Ah, di lah yo, oh, awak nyo buat kondai, pai buati lah tu. Anak dia yo, amak babaliak lo ye. Mak lah kena baliak makan dulu. Ndak dia lah. Yo dek kano bini wak ndak kalua-kalua. Tu tasingguang eh. Nah, dia lah, anu, sabanta ni tak agak ada cucu yang tadi ramai je. Ah, dia gi, dia lah. Kau sana bali ongkos ojek, mak. Ndak dia lah, dia lah, ndak usah pitih amak lah. Ini amak sudah mamanjekkan bian 4.000 tu ni tadi. Mangguluang pauik bini dalam kamar. Lera. Apo minantu? Pasanan ka anak wak tu, ka pulang wak, "Yuang, ah tu, konsen rumah ko tuka bisuak deh," cek wak, awak pai deh. Banyak alah mukasuik induak den. Ka pulang konsen rumah bisuak tu.